Mình có sao khai sinh không? Mama đừng mất rồi Áo cái này đi ba ơi, đi đọc bài cho đọc như là Mama muốn tổng đi chả đấy. Mama muốn tổng rồi. thế là bà bố. Mama muốn rồi cơ. Mama muốn rồi cơ. Jotono lam suka secret library channel lo sikano share ne o video no pulen smi party sura kam ke nadi tangi hinkai o keke eba o cherai kele kap tate bini amana call ke noko phadi angnono khatang suka ama hne chirike kap tongo phiaba bini ama hinkai noko phailia alka chala katal base phatra hasyo khari thangsiwo ekdom khari ma sesa o keke bwsano nugui so video no nor party sura kam ke nadi joto buji manai O hayuni tomung samu rajarok agini se tiruk shitrani se shitrai famous nukjak su tabuni o jora sala siklate brishikli hinkai nok bisingo mobile thingi chopsap siringe tonglai mani nugo phiaba kajaron kok sana thangke borok se tebo mar kisakeno sa samai tonglai a srapni tongthoksa thono wan sukui janija tongthe nokte Bwsa Kwlwino Yakarwi kharlai mani mangse nugui khnai tongsu aro kajak hni jeng kok samani joto kajak ni tomung no hamya hni sayadu abo baksa kajak tomung sitra tongnai borok ni kok se samasi norok display khoroksa burni photo kamke nugui man khna bine mung Shilpa Debbarma bine kami khwani moti bari tabuk tamaka henba Bwsajwk eba 9 bosor sikango Shilpa Debbarma kamini khoroksa chela sanu derma bai nugui chajake hamjak tongkha a jora khongni nokhni buma buphate takuk bukuk song borni hamjak lai tomano chajaklia plus kainabo gosilia tangi hinkai para kaisa gana gana eba nok gana hne nokhni okra borok kaina gosilia borokno a bagi Shilpa te sanu kebani kok khna kare apro nokni khari kajila kya and ya kolan ke techamsa khongni nokuni okra borobo tiruk Shilpa te sanuni hamjama gosui nahra naka abo Bwsajwk skani kok eba 9 bosor skani kok abo hakino Shilpa te sanu khorni kha baksa tongthoksa thoke tonglai family olo borni buri bwsa cherai khoroksa ajakya a buri bwsani age eba boys tabuk 6 bosor complete inka phiaba laithani salkisa sigango Shilpa Debbarma bini bwsai or 6 bosori Bwsajwk Kwlwino Yakarwi te khoroksa chela katal hamjake Kerala o kharthangka au nor kubino khanaka Shilpa Debbarma tabuk te khoroksa chela katal hamjake laithani salo Kerala kharthangka a chela katali mung hinke deep Debbarma hanibo jengkisa khanaka bini phone number norok display kamke nukiman khana 8593896549 nor kebo on number no sinwo bini full details haiman ki please comment ke pon sate eba chino personal pono text khlai saimanu eba display nugui tomani a number of no nor call khai o Kerala khari thanai buri Shilpa te chelabai kok sai kaham hamya borno bojo horiman ki tebo kaham kok tangi hinkai Shilpa Debbarma ni Bwsajwk Kwlwi salprom bini amano natugui chiri kap tongjaka ani ama bor thanga ani ama bupuru nogo phasine hine Bwsajwk kapmang hor sal tongna nangjaka te laithane sala Bwsajwk bini ama Shilpa Debbarma no call khai saka ama nung tabuk bo jaga te bupuru nogo phane tati nogo phaside angnono khatang suka ama hnei yang Bwsajwk call khai kapjau apro ayang buma Shilpa Debbarma sawo nungta kapti ang tatino nogo phaine nini bage ri kwtal dress kwtalok paito bano hinei Bwsajwk ni bkhano methebi sawo but kubuyo hankai Shilpa Debbarma te nogota phanyo eba phagila abo nungbo angbo jengjoto siu baki hinmale amswk joto nugui siu je nokni bwsate Bwsajwk Kwlwino khibiui chela kwtal khar thamani hinkai aboti borok bote nogo kipleite phanyo eba phagila nungno bwkhabai kahamke wan sugi naye comment ki sana ta pokti patiko jeng abono sanai Shilpa Debbarma tabu bini Bwsajwk no call ke sawo nini banta eba nini bagai ri kwtal dress kwtal tobui phaine maniro paito wan hne sau phiaba o cherai Kwlwi eba Bwsajwk ni bagai aboti jorao rite mani kwtal mankeda boba bise hamjano eba nijini ma babuno ta gana manke gobangkok hamjano abo jengjoto siu thegiriba haipano teitam sanai baksa borok nijini tongthono wansuke bahaki nijini Bwsa Kwlwino sutu Yakarwi khibirna musungkhana tabu yang Bwsajwk cherai jorani simi buma bai ma tongya olo torke Bwsajwk ke kapal birman kosto mano nijini ama babu bai cherai simi thansake tonge tormani no juda buibe tonge tormani no te kisa alka juda angu a feelings bkhano je ma babu kari roktebo kahamke bujimano tange hinkai takuk bukuk jesukpano maya ador khaitung but nijini ma babu jono maya khlai ador khaimase kebo khaimia
abono Kabwi. So anitra bajolte monacho nor kebo oburi Shilpa Debbarma jasa jakapano nugui tongki please ke chingno sahorna tapokde display chini Facebook or Instagram adi nugui mankana aboni link description rizak yang tinor sino sahor like belaino janai. So nanya tinga norpo Bwsajwk Kwlwino amana call ke Kabwi nogoring pro ayang Buma eba Shilpa Debbarma tam koksaka. And done by video amswk jorana malipi norbe next video jaka te video no sajak tongi share kati nini kaisa share khaima bai Kokborok bo bini amano teisa kiplei manthung je oburi Shilpa Debbarma nugui tone please ke sahor lajadi and last kokungka ati buni hamjama kasara hapnai chwla phano eba buri phano aboti sei musuk wakno market cholu haji Kabwi kok ekdom cholu buni kasara hapnai borno ekdom cholu abule Kabwi haji Buma bufa phriyan Bwsa akol kari rokhe buni hamjama kasara habu Khairok Ane. Mana Bwsajwk? tongkha chwla babu. Mama pada. Mama Bwsajwk. Kabwi aku kene di bagai di dong bacot tong gitu. Mang Bwsajwk. Kene babu. Ada ma. Kabwi. Mama